Hanım bu topraklara döküldü Turgut Bey. Bu burada kalmaz. Gayrı sana müsamaha yoktur. Tutuklanacaksın. Vekilin çıkması yakındır. Ofelia'nın ölümü benim elimden olacak. Ama evvel konuşacak. Girmeye çalıştığım bu topraklar senin gibilerin leşleriyle dolu. O pek güvendiğiniz Osman Bey'in adaletinin terazisi şaşar. İşte o vakit cümleniz gelse durduramazsınız bizi. Atlar! Kim varsa ezip geçeceğiz. Aktemur kim etti bunu? Öktem Bey'in kızı. Al çiçek. Marta! Seni gökte ararken yerde buldum Marta. Benden ne istiyorsunuz? Ofelia'yı da, Osman'ı da öldür. Osman saraydan çıkınca ölecek. Öktem Bey. Eğer iftira değil gerçekse o vakit kelleni keser o bana asar. Adil olduğumuzu bilip adaletimizden vururlar. Andolsun ki onları dar ağacında sallandıracağız.